aquí tenemos a Jay y a Pollo y vamos a hacer una fogata con puros cigarritos, grábalos. Grábalos los cigarritos. Los de estos. Ya está. Ya mamaron. Bueno, esta ha sido la fogata de Jake Ruiz y Pollo Ruiz. Gracias. Ah, por te su- hubieras gra- que te apellidas Ruiz, ¿verdad? Gracias por su atención. Thank you very much. No mames, todos valieron verga. Somos unos pendejos. Lo que no, mira, lo que no tienen nada que hacer. Dile bye. Bye. Bye, chicos. ¡Hala! Aguanta. Pollo. El pollo en el. Vámonos ya.